الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца асхӀабзабазул гьижра гьабулеб бакӀалъул бицунелъуб тана цебесеб дарс. Аллагьасул рахъалъан изнуги бачӀун, нилъеца бицанаха, цо-цо ккун, кӀи-кӀи ккун, асхӀабзабаца, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гьижра гьабуна Мадиналде. Гьебмехалъ цо гъоре риччаларила, гичӀчӀана капурзаби. Гъоре инаго кквезе кӀварал руго гъозда, ккурал жанир тӀамуна гъоз. Гьединго нахъе ккун рачӀарал гӀазаб гьабула букӀана, гӀемерисел гъоб гӀазаб гьабула рукӀаралги хадурги хвасарлъунги нилъеца бицана, рочӀана асхӀабзаби Мадиналде. Амма авараг жеги, аварагги, ГӀали асхӀабги, Абу Бакр асхӀабги Маккаялдаго хутӀана, Аллагьасул рахъалъан аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, гъоб гьижра гьабизе изну жеги бачӀун букӀинчӀолъиялъ. Гьанчо гъол гъосухъ гьазухъа рорчӀун гъол асхӀабзаби гӀемерисел къулан нилъеца бицанха Маккаялда хутӀана, гъодин жанир тӀамурал загӀипал гъодинав чагӀи гурони, цо къватӀив вахъине кӀолев гъодинав чагӀи киналго гьижра гьабун ана. Гъол Къурайшиялда бихьараб мехаца аварагасе кумекалъе ансариял Мадиналъул агьлу рахъун рукӀин. Гъол къватӀире асхӀабзаби, гъозде гьаниса асхӀабзабиги гъуре гьижра гьабун ун рихьараб мехаца, гъози гьал цӀунизе чагӀиги щун бихьараб мехаца ансариялха Мадиналъул агьлу, гьеб мехаца цӀакъго хӀинкъана гьал Къурайшиялха. ХӀинкъана гьал аварагги уже гъозда хадуб къватӀив вахъиневун абун. Гъоз данде гъолги гьарун, вагъизе гьаниве вачӀинев жедедав хӀинкъана, нилъеца цебеги бицанхо Мадиналъул агьлу, кутакалда рагъуе лебалав агьлу букӀанилав, гьаздаги лъалелъухъо. Гьанже гьаб жедерго хӀукму гьабулеб гьаб рокъор, гъоб Дару Надватилаб рокъор ракӀаранила гьал къурайшиял мушавара гьабизе, щиб гьабилеб аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ай гьазул цель авараг Маккаялдаса къватӀиве виччангутӀизе, гъозда хадубха. Гьединаб бокьараб, гьаб нилъеца бицанха цебеги гьаб Дару Надватила абураб, гьаб рукъ буго, гьеб КагӀбаялда аскӀоб гъоз бараб, ва аварагас кӀудияв эмен Къусай гъос бан букӀараб, гъолдаса гьадинаб бокьараб цо кӀвар бугеб ишазе гьаниб жаниб гурун гъоз хӀукму къотӀуларун, гьанира ракӀарулан гъол, ракӀарале гьенире. Ай ахӀаниле гьез киса-кирегоха, гъол тухумал, къабилаби, кьибилал, гьел киналго ахӀаниле гьез гьенире, гьа, мушавара гьабизе аварагасда щиб гьабилебали. ХӀатта гьагъаб къоялда гъоз лаб къо, рахӀматалъул къойила цӀарцин лъунила гъоз гъолде. Гьагъаб къоялде Бану ГӀабдушамсила, Бану Навфал, Бану ГӀабдудар, Бану Асад, Бану Махзум, Бану Сагьм, цинги цоги-цогиялги жалго къурайшиял тухумадаса гурел, кьибиладаса гурел, гъолги киса-кирего гьале гьал гӀемерал киса-кирего къабилаби гъура ракӀариялъ. РахӀматалъул къола цӀар лъуна цо гӀаги гьедилан цо жал ракӀаруларел рукӀароха. Гьазалде цӀар гьагъадилан лъуна, киналго ракӀаранила, гьаз ахӀарав щинав чи, ай гӀакълу бугел чагӀиха гьаз ахӀарал цо гӀаги вачӀинчӀонги чӀечӀила гьениве. РакӀаранила киналго гьенир гьанже аварагас щиб гьабулебали бицин. Гьагъадин гъора ракӀарараб мехалъ илбисги бачӀана гьазухъе, гъоб кӀудияв херав чи, Неждалдаса херав чиясул сипаталда, гъоб халатаб халатги ретӀун, квасул, гъоб халата ялъуни дараялъул халатаб гьаб халатги ретӀун, ай гъоб именно гьас ретӀараб халат букӀана, цо гъол гӀарабазда гъорлъго цогиядаса цо тӀокӀлъи бугев чияс ретӀулеб букӀараб. Лъай бугеб, именно гъоб формаха, гъодинаб форма тӀоритӀел гьабулеб букӀана, тӀокӀлъи гъов чиясул букӀиналда, лагъадинаб ретӀел формаги ретӀун бачӀанила илбисха. Неждалдаса гьаб херав чиясул сипаталда. Гъодилан именно гъоб ретӀелги ретӀунги бачӀин, гъобе гъозда данде балеб бакӀалъе гьас ишара гьабураб, илбисалъ ишара гьабураб жо гъоз къабул гьабизе букӀине. Ай, гъозда гьав гьадинав цо жо лъалев гъодилан ккезеха, гъоб гьеб ретӀелги ретӀун чӀанила. Гьанже гьав нуцӀикӀалда чӀанила. Гъоб Дару Надваталъ гъов жанир рукӀинашха Къурайши, гъоз абуна, гьав херав чи щивила гьав? Абунила Къурайшияца, гъол гӀарабаца хураркӀал кинаца. Гьасецинги абунила Неждалдаса гьав херав чи вугила хев, гьедин жо лъалев, цӀодорав, жиндир къадар бугев лебал гьединав херав чи вугила гьев. Нужеца, нуж щай данде ракӀарун ругелалиги рагӀун, нужеда гъорлъ гӀахьаллъизе вачӀун вугилав, нужеца щибда бицунатан рагӀизе. Гьединав херав чи вугила гьав. Цинги хадубги абулабго гьаб, уже гьав кӀалъалаха гьав, илбис вуго кӀалъала, цо жиндир рахъалъанги цо пайда бугеб, насихӀат камуге нуж хутӀиларила телила. Къурайшияца абуна цин лъикӀ бугила жаниве вачӀайила. Гъосде вачанила, гьанже вачӀанила илбисги жаниве. Гьанже гъоб Нежд жибго шагьар бугеб бакӀги, именно гъоб Саудиязул именно цо горный бакӀал бугила доб росу бугеб бакӀалха. Именно доб Неждалдаса, доб горный рахъалъехун, доб росабалъа добаса бугила, гьалъ абиги бугила гьаниб, уже гьаб ритӀаллъуда ругел гъол къабилаби гӀарабазул цо аварагасехун дагьаб уже симпатия букӀанила гъозулъунха. Гьелъ абуна гъоз добасайила. Гъоб гьаз къабул гьабизе харасги гьечӀого. Гьанчи ракӀара, гьеб бакӀалъ ракӀара меяца мушавара гьабизе, цоцаде абизе башвана гьаз. Уже цоцал кӀалъазе башвана гьаз Къурайшияца гьав чи аварагха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. Нужеда бихьулаха гьесул иш щвараб бакӀал. Нилъги нилъеца гьедилан тани, гьев нилъеде тӀаде кӀанцӀиялдаса, нилъееги аман гьечӀилаха, цӀуни гьечӀила нилъее, гьев нилъеде тӀаде кӀанцӀиялдаса нахъе лъарал, гьел жинда нахъе лъарал чагӀиги ракӀарунха. Жакъа нуж цояде рачӀайила, цоцалъ бицунабго манчи. Цоцалъ мушавараги гьабила, гьасда щиб гьабилебали. Ай, нужеца гьанчи нужего пикраби абейила, церехъабилъан ракӀарунгел чагӀи. Цояс абун левги вукӀана цин гъолев Абул Бахтари бин Гьишам, гьевго аварагасда кутакалда данде чӀун вукӀарав гьав капурчи, гьас абунила, жанив тӀамилила гьев. Маххал гьесдаги рухьун, маххал гьесдаги ран рахсалха, рахсаца кверал хӀатӀалги, рахсал кверал хӀатӀадаги ран жанив тӀамилила гьев. НуцӀа тӀадеги рахан телила гьев, балагьунги чӀелила. Гьединанго гьесда цере рукӀарал, цере рукӀаразе, гьединан бицунаб рагӀи аварагзаби хаз рицунел. Гьединав гьес гьадин рицунаб ражавазе, аварагзабазеги щибда гьезде тӀаде бачӀана, гъузул къавмалъ гъузе щибда гьабунатанги балагьун, гьагъадлан гъуз гьабураб жо ккеян нилъеца ай, хвезавулел гьевха гьенив. Гьедин абунила гьас. Гьанже гьаб илбисалъ абулабго, херав чи сипаталдабги, гьеб жо Аллагьас хӀакъи лъикӀаб пикру гьечӀила гьеб. Гьев нужеца жанив тӀамунила, нужеца абухъе. Гьев жанив тӀамун вукӀин рагӀине буго гьесда нахърилълъарал асхӀабзабазда. Гьел рачӀине руго, нуж щаклъуги гьел нужеда тӀаде кӀанцӀизе руго, гьев авараг нужедаса хвасар гьавизе вуго гьез. Нужеда тӀад бергьенлъиги босизе буго гьез. Гьеб пикру лъияб гьечӀила. Балагьила цоги пикру, цоги пикру абейила, абула гьанчи гьаб илбисалъха. Гьанчи мушавара абуна, цогияс абуна цинги Асвад бину РабигӀат бину ГӀумайр, гьеб гъобго капурзабаз аварагас зарал гьабуледа вукӀарадаса цояв, гьес абулабго нилъеца гьев гьаниса Маккаялдаса къватӀиве вачахъилила. Вообще, гьаб нилъер шагьаралдасаго гьанисаго вачахъилила гьев. Нилъеда аскӀоса, нилъер шагьаралда аскӀоса гьев ани, гьев къватӀиве аралдаса гьев нилъее киве ани щибила? Абунила гьас. Гьемияцаги цинги илбисалъ абунила гъоб херав чияс сипаталдабги, гьебги лъикӀаб пикру гьечӀила. Нужеда бихьуларищила гъов берцилан кӀалъалеб куц. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб, гъосул гъоб каламалъ бугеб гьуинлъи, гъоб гъос кӀалъаялъ, гъоб гӀадамазул ракӀалда тӀад гъос кверщел босулеб куц. Аллагьас, жив Аллагьас, гъоб Аллагьасул рахъалъа жинца бачӀараб жоги бицунха. Нужеца гьедин гьабуни, гьенисан, гьаниса къватӀив вачахъани, гьагъадиланго, хадув гьагъав жиндирго нахърилълъарал цоги-цоги къабилабиги гьагъадилан гъос дагӀватги гьабун, исламалдеги рачӀинарун, гъосул боги гӀемерлъун вачӀинеги вачӀун, гьебги нужеда тӀад гьес кверщеллъиги босула, нужереб кинабго ишги гьес жиндирго кодобе босула, нужеда гьес бокьарабги гьабула. Гьебги данде кколарила абунила гьалъ. Илбисалха. Цогиги цо пикру балагьейила, гьанчи Абу Жагьлица абулабго. Жинда лъалила цо пикру, гьединаб пикру нужеде цо гӀагимазда хадубги ракӀалде бачӀине гьечӀеб. Гьез абунилацин щиб пикруилеб? Гьас абунилацинги жиндир пикру бугила, щибаб къабила, гӀарабазул къабилалдаса нойца цо къвакӀарав къуватав цо-цо гӀолохъанчи нилъеца вищилила. Щибаб къабилалдасаха. Гъоб насабалъул рахъалъанги жоги тӀокӀав гьагъадинав лъикӀав къуватав гӀолохъанчи вищилила, щивасухъе нилъеца кодобе гьагъал хулчбиги кьелила, гьел кинабниги къабилалдаса гьел киналго цадахъ тӀадеги кӀанцӀун, цадахъ гъозул хечав аварагасдаги къазарун, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламаса, гьел цадахъ чӀвалила гьев. Гъоб аварагасул тухумалда, гъоб Бану ГӀабдуманаф аварагасул тухум гьезда кӀвезе гьечӀо гьеб кинабниги тухумалде ва къабилабаде данде бахъине. А гьеб би кинабниги къабилабаде бикь-бикьилила, аварагасуцинги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеца гьедилан гьебги гьабун, гьелцинги разилъилила гъоб чӀварав чиясухъ кьолеб дият, штраф босеха. Цинги гьебги нилъеца кьелилаха. Гъодиланги абун, гьаб абунила гьас, гьанчи гьале гьаб илбисалъ абунила, херав чиясул сипаталда вукӀиб. Гьале гьаб бугила лъикӀаб пикру. Гьаб пикру бугила жинда, цоги пикру жиндаги лъаларила. ЦӀакъ лъикӀаб пикру бугила абула илбисалъги. Гьениса анила, гьедилан гьеб къотӀиги гьабун, анила гьениса рикьикьанила гӀадамал. Жабраил малаик вачӀанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, гьанже гьеб къаси, гьеб къад ракӀарарабха, къаси гьеб жо гьабизе хӀукмуги гьабунха. Къаси ракӀарун, аварагасул рукъалда цереги ракӀарун, гьагъадилан гъоб гьабизе хӀукмуги рикьикьана гьел. Аварагасухъе Жабраил малаик вачӀун, аварагас бицана, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде, дуца къаси дурго бусада сордо баге. Дуцаго абича мунго кьижулеб бакӀа дуца сордо баге, бицана цинги гьел къурайшияца данде гьабунги макруялъул. Гьебмехалъ Аллагьасда рещтӀараб аятги буго гьале гьаз бицараб макруялъул хӀакъалъулъ бицунеб бугебха. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك. Гьел къурайшияца, гьел капурзабаца дуде данде макру гьабураб мехалъ, гьавлев лъабабго гьаз абураб пикру буго Аллагьас рехсола гьаниб. Мун жанив тӀамизе, ялъуни мун чӀвазе, ялъуни мун къватӀиве хъамизе. Гьедилан Аллагьас цинги аят рещтӀана аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе. Гьанчи сардил уже тӀоцебесеб, лъабго бутӀалда сордоги бикьун тӀоцебесеб, ай, сардил байбихьеха, авалалда уже бецӀлъараб мехалъ, ракӀаранилел киналго. Гьале гьагъал гӀолохъаби щибаб къабилалъа аварагасул рукъалда цере, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъ, ай, балагьун чӀезе, хъаравуллъун чӀезе авараг кьижизегӀанха. Цинги тӀаде кӀанцӀизе аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде, гьев гӀолохъанчиги 100 гӀолохъанчи вукӀанилан гьев. Гьагъадинги щибаб къабилалдаса ракӀарун хос, цо-цо гӀолохъанчи. Гьанже гьеб, гьез гьеб цоцалъ гьеб къотӀи гьабураб къоги букӀанила суббота. Суббота букӀанила гьез къотӀи гьабураб къо. Аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабаца цӀеханила гъоб суббота къоялъул хӀакъалъулъ. Гъоз абунила гьеб, аварагас абунила гъоб, гьеб къо бугила макруялъул къо, суббота къоха. Гъоз абунила асхӀабзабаца: «Щайила, я Аллагьасул Расул?» Аварагас абуна цин гьел къурайшияца жинде макру гьабизе дандбараб къо бугила гьеб, гьеб суббота къоха. Гьедин абуна аварагас гьеб субботалъул хӀакъалъулъ цӀехараб мехалъха. Гьанже аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, гьел лъараб мехалъ, бичӀчӀараб мехалъ къватӀир рукӀин, жиндирго рукъалъул кӀалтӀа ракӀарун рукӀинха. Аварагас абула ГӀали асхӀабасде, радияллагьу тагӀала гӀангьуясде, жиндир гьаб бусада мун кьижайила, жиндир гьаб чухъаги ретӀейила дуца. Ай, доб Йеменалдаса бачӀараб чухъа букӀунго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъоб ретӀулеб буго гъос кьижулагоха. Гьеб чухъа хадуб, Гьеле гьеб чухъа имен гьеб ГӀали асхӀаби бакӀалъ гьебги ретӀун кьижар гьеб чухъагун, хадуб уже кӀиябго гӀид, Къурбан къоялъулги КӀалбиччан къоялъулги гӀидалдеги ретӀун гъос как базе гьаб чухъаха. Йеменалдаса бачӀараб чухъа букӀана аварагасул гьаб, гьаб ретӀелаги абунила ГӀали асхӀабасде аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьанже гьеб чухъалъул имен, гьалеб чухъалъул халалъи букӀанила ункъо гьаб жо, локотха, 2 метр гӀанасеб жо букӀанила гьелъул халалъи, гӀеблъи букӀанила гьелъул кӀиго гьаб локотги цо рокьобгиха. Гьебги баккулха. Цо метр 10 гӀанасеб сантиметр гӀеблъиха. Гьеб букӀ гьединаб размер букӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасулха. ГӀурччинабги букӀанила гьеб чухъа, цо-цо цалуго багӀараб букӀанила. Гьединан абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, ГӀали асхӀабасде. Гьанже гьагъал къватӀир балагьун чӀун ругел гьагъаб къавмалда гъорлъ рукӀана гьединго ХӀакам бину Абил ГӀас, гьагъав аварагасе зарал гьабулев вукӀарав, Маккаялда вукӀарав гьагъав капурчи, ГӀукъбат бину Аби МугӀитӀ, гьеб буго гьагъаб нилъеца цере рицаралха, лаб аварагас зарал гьабулев вукӀарав, Надр бину ХӀарис, Умаят бину Халаф, цин ЗамгӀат бинул Асвад, Абу Лагьаб, Абу Лагьабги, аварагасул имгӀал. Гьагъав гъорлъ рукӀана гъозда. Абу Жагьалгиха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи, гьанже гъор рукӀана, гьагъаб, гьале гьал рукӀана чи гъоб нуцӀида цере аварагасул чӀараб мехалъ бицунар рукӀана цоцалъал. Гьав МухӀаммадца бугилаха абула, нуж нахъе рилълъани киналго жинда аварагасдаха, нуж рукӀинила гӀарабадаги гӀажамада тӀад ханзабилъун. Нуж хун хадусан тӀадеги ругила рахъинаризе. Гьедилан жинда нахъе рилълъун, гьедилан нуж хун хадусан тӀаде рахъинарун хадусан БетӀергьан Аллагьас нужее алжанги букӀине бугила бугила гьас бицуна. Цоцалъ бицунаги чайхал гъоб нуцӀида цере ракӀараралъул. Нужеца гьедин гьабичӀо нахъе рилълъинчӀони, ай, нужеде данде рагъги букӀине буго, нуж чӀвазеги руго дуниялдагоха. Цинги нуж рахъинаризего хун хадусан, нужееги цинги жужахӀ букӀине бугила, даже нуж рухӀуларгил. Гьагъадин рукӀана цоцалъ бицуна аварагасул хъаравулъ балун чӀун нуцӀикӀалда чӀунха. Гьанже аварагас рагӀанилаб цоцалъ бицун гьазха. Гьагъа мехалъ цинги гьагъадинан гъов цоцалъ бицунаго къватӀиве вахъанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, жив унила битӀараб бугилан, уже жив вугилев абулев чи, лакиян. Гъоваса къватӀиве вахъанила, гъоваса босанила хъат цӀураб ракь аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, Ясиналдаса, авалалдаса байбихьунал аяталги цӀалулагоха. ИчӀго аят. Гьелъул хӀакъалъ бицунабги буго: «Ясин вал Къуръанил хӀаким». Цин хадуб бицунаб буго, именно гьазул гьадин гъобги цӀалулаго вахъун хъат цӀураб ракь щвана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гъозде тӀаде. Гьадин гъобги цӀалулаго, аварагас щвана гъоб тӀаде, гъозул бутӀруде тӀаде, гьанже 100 чи вукӀин дова, гьагъаб хъат цӀураб ракь хутӀичӀила гъова, цо гӀаги чи гъоб жиндир бутӀруде тӀаде щвечӀо. Кинадув щванилаха тӀаде, гъолъ цинги гьагъаб жо абунилав, кьижизарунилав, хъегъарал чагӀадлъан хутӀанилаха. Гьагъаб пардав чӀезабунилав гъозда цебе, гьелъул буго нилъер цинги гьаб Ясиналъул авалияб аяталда бицуна: «فأغشيناهم فهم لا يبصرون». Гьеб кинабго гьеб ракь, абулабго Аллагьас, тӀаде щвана гьезде кинадего, гьездаги бихьичӀо ккола бугеб жо. Гъодилан гъозе гъоб тӀадеги щван авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьениса анаха. Гъов гъорацин гъовлъиялда чӀун рукӀинарищха? Гъодилан гъовги чӀун авараг васаги ун, вачӀана цо тӀаде цинги гъов вукӀинчӀо чиха, тӀаде вачӀун гьазе цӀехана цин, нойца абулеб щибили. Гъов уже цинги рукӀалде рачӀун хадусанха. Жедедавги бичӀчӀинчӀо гъоза ккараб жоба. Нойца абулеб щибили гьанибила цӀехана гъос. Гьаза абуна цин, ну, ай, нуж лъихъ балун чӀула гьанила цӀехана. Жав МухӀаммадихъ балун чӀун вугила абула гьас, гьав чияс. Цин гьаз абула, нуж Аллагьас гӀодорегӀан гьарунила. Нужеда цевеса МухӀаммадги къватӀиве вахъанила, нужерги цо гӀаги гьев бихьинчи хутӀичӀила нойда гъорлъ, гьев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щвараб ракь ботӀроде тӀаде щвечӀо. Гьедин бицанила гъоз. Гьев жиндирго цинги хӀажаталъ анила гъов. Нужеда нойда бихьулачӀищ нужер ботӀрода тӀад бугеб ракь? Гьазда цин ккараб жо лъачӀелъул гьазда. Гьанже лъунила гьаз кверал ботӀрода жидер щивасха. БотӀрода батилаша, батанила ракь. Гьедилан анила гьениса. Гьанчи гьенисаги ун, гьагъабатлъа армияца авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ана Абу Бакр асхӀабасул рокъове, гьеб сордоялъха. Абу Бакр асхӀабасул рокъор рукӀанил хадусеб сордо щвезегӀан. Рахчунха Абу Бакр асхӀабас рокъор рукӀана къаси гьайбаталъа арав хадусеб сордо щвезегӀан, гьеб бакӀалъа цинги Абу Бакр асхӀабги хадусеб сордоялъ уже Абу Бакр асхӀабги аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьагъаб гъущивалде анаха. Савралъул нохъовалде ана гьеб бакӀалъа. Аварагги Абу Бакр асхӀабги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьанже цоги риваят буго, гьениб абула, гъоб, гьамин нилъер хадуб бачӀина. Гьанже дове ана, доб гъубщибалде, Савралъул нохъовалде. Хадуб гьениб аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, изну кьуна Мадиналде гьижра гьабизе. Ай, уже цинги гьеб мехалъ аят рещтӀана Аллагьас аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе: «بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا». Зайд бун Асламица абулабго гьаб аяталъул магӀна гьабун, ай гьаниб абулабго: «Дуца абейла, БетӀергьан Аллагь, дуца жив лъугьинавейла ритӀухъаб бакӀалъе. Жив лъугьунеб бакӀалъе, ритӀухъаб бакӀалъе, жив къватӀивеги вахъинавейла ритӀухъаб бакӀалъаха». Гьаб ритӀухъаб бакӀалъе лъугьинавейла жо, аят абулаб магӀна абулабго гӀалимзабаца Мадина бугило. Гьев лъугьине вугевха жаниве. А къватӀиве вахъунавги ритӀухъаб бакӀал Маккаха, шагьар. Вугила, хадуцинги гьанибго аяталда буго, дуца абила: «واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا». Ай, дур рахъалъан дуца кумекги жинде гьабейила абураб аятха. Гьел кумекила абураб гьаниб Аллагьас абулабго жо бугила ансариял. Аварагасе квербакъараб Мадиналъул агьлуха. Гьанже гьедилан Савралъул нохъолда ракӀаран гьел хутӀараб хадуса мицанаха, والحمد لله رب العالمين.